Ia, le agaga faaaloalo ou te faafeiloai atu ai foi ma le agaga fiafia i lenei afiafi i lau susuga Isaako. Le foi o lo o tu i le foe aua le faafoeina o le polokalame i lenei afiafi o le Vaofilifili o Samoa. Faafetai i le Atua, tatou toe maua foi lenei afiafi e ala i le tatou polokalame, a o lo o vaaia pea sulu o le tino o lo o maua lou soifua laulelei ma le lagi e mama, ia faaauau ai tiute ma feau e pei ona valaauina ai tatou e le Atua. Faafetai. E ui foi ina le atoa ia nofoa o le tatou sa, ia ae talitonu faapea lava uiga o le soifuaga. E i ai taimi e taugamalie ai, ia e i ai foi taimi e le taugamalie ai. Po o feiloai mai le fetalaiga ia Alepopo i se taimi taunuu mai, ia ona o lo o tuatuagia. Ia avea lenei taimi e faia o au ma sui i tatou polokalame Saako e faafeiloai atu ai le paia ma le mamalu o le atunuu o e ua mafai ona faafogafoga mai i lenei afiafi. O le a ee ia ma faka i mauga tupu ou paia ma ou mamalu Samoa, Samoa, leaga o paia e le popo ma ou pa e le solo. O paia a mai le vavau e oo lava i le faavavau. Tama ma o latou aiga, aiga foi ma latou tama. Aiga o tupu, aiga o nofo, aiga o ee, aiga o papa, ma aiga na tafaifa. Le mamalu ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, aiga i le tai ma le vaa o Fonoti, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faatuga paulia i so o se afioaga ma se alaalafaga, aua lava le tauasuina o le ipuvai o le ola. E le faaitiitia foi le agaga faafetai i o tatou uso i Sasae, paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua, ia faapea foi Tama a le Manua ma Tootoo o le Faleula, Faatui o le Motu ma le Auvaa Tootoo. Ia, o paia sauoo ia o Samoa na lua, o lea o lo o sapi ai nei i lenei talutalufou ma le tatou i ai i lenei lalolagi. Ia, gugu atu laia ou paia Samoa ia Tumua ma Pule, latou fatuaiga tausi, faafailele ma tausi outou upu ma outou sa. Ia, la e le gafataulimaina se leo o le polokalame, ae tau lava ina matou oo i ai ne i faitauina se leo o le polokalame, ia ona avea lea ma lape i le Matagaluega ma le Pulega a le Leitio. O le mea lea matou te faafeiloai atu i ai, faafetai i le Atua tatou talitonu ma le faamoemoe o tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Tatou feiloai i le lagi mama, ia ae le o le taape o papa. Maua pea lo outou soifua ma so matou ola, ia ua tatou toe feiloai ai i lenei foi afiafi o lenei aso Lua e ala i le tatou polokalame. Ia, Samoa, e le toe tau fai atua se tala po o se upu. Leai, ou te talitonu o lena ua nofofale ia Satuiamaa le agaga maualuga o le tatou polokalame. Matou avatu, aumai, aumai, avatu, fea e maua e ai se finagalo autasi o le tatou polokalame, fai lena mo tatou mo le lumanai. Aua o le upu moni e mau eseese le atunuu, ia e le taofimau foi se isi i sona finagalo, a o le aoga o le tatou faasoa, tatou fetufaai, ona tatou tilotilo lea o fea le mea lelei ma sao, ia fai lena mo tatou mo le agai i luma. Ia, o le matou faapai atu lea ma le agaga faaaloalo ma matou faatalofa atu. Ia, ae alo mai i le tatou polokalame i lenei afiafi, lea o le a ou taumafai lava e faaauau le galuega a le polokalame, ia se i oo foi i se taimi faatasi mai nisi o le tatou polokalame, ia ona faapena lea ona tatou fefaasoaai. Ia, o le Faafeiloai atu lea ma le agaga faaaloalo i saatu o le faafofogaaga a le atunuu. Ia, ae tatou atu ia i le tatou polokalame i lenei afiafi. O le tatou faaaogaina pea le tusi lea ua fai ma taiala i le tatou nei vaitau ma le talutalufou ua oo mai. Ia, o le tusi lava o le faasino upu i le gagana Samoa. Atonu o le a tele lava se aoga mo tatou mo le agai i luma. O nisi o upu sa tatou faaaogaina, sa tatou le iloa le uiga. Ia, faafetai i le tofa i le Malo ma i latou sa fuafuaina lenei tusi, o le matua tele o le anofale o lo o i ai i totonu o lenei tusi. Tele o upu, ia, ma ona faamatalaga, ia, ma nisi foi o mea na tutupu ia Samoa i aso ua alu, ia, lea lava o lo o aumai manino e le tusi. Ia, o nai sauniuniga mo lenei afiafi tatou amatamata malie ai, ia, o upu ia, o le suatai. O fea tonu e faatatau i ai le upu lea o le suatai? O le suakaili. O le a le uiga o lea upu o le suakaili? O le sua taufuki. Sua taufuki. O le sua taute. O le sua taute. O le sua talisua. O le sua talisua. Ma le suaki. Ma le suaki, ia, po o le suaki. E lua upu na o le suaki ma le suaki. Ia pei o upu ia tatou faasoa ai i lenei afiafi, o le suatai. O fea e faasino ai le upu suatai? O le suakaili. O le a le uiga o lea upu o le suakaili? Ia, o le sua taufuki. O le a lea mea tau o le sua taufuki? O le sua taute. O le sua taute. Ia, o le sua talisua. O le suaki. Ia, ma le suaki. Ia, nai upu na e aumai ai lau tofa, tala mai lau tofa ma mai lau faautautaga. Tatou faasoa. Mai pea lou finagalo e le taofia e se isi lou finagalo. Mai lava sou finagalo i se mea o e silafia e aoga mo tatou mo le agai i luma. Ia, o nai alagaupu ia e fesoasoani i le tatou polokalame. O le O le alagaupu muamua, e onosai mai lava. Ia, lea ua maua. O le alagaupu muamua, aua le talia i le tai po o le fatifatiga, a ia tuu i le uluvao e tetele e a ia tuu i le uluvao e tetele e tali ai au. Aua le talia i le tai po o le fatifatiga, a ia tuu i le uluvao e tele e tali ai ia au. Ia, o le alagaupu muamua lena. O le alagaupu e lua, e suamalie i le mauga o Fao, ae oona i le mauga o Kula. E suamalie i le mauga o Fao, ae oona i le mauga o Kula. Ia, ne i saili mai po o le a le uiga o lena alagaupu. Ia na tou silafia le mauga o Fao, le mauga o Vaipuā i Fagaloa. Ia, o le mauga o Kula. Ia, e tele lava mauga o Kula. O le mauga o Kula, ia, na e i Laulii. Le isi na mauga o Kula, ia, pe na e foi tamai isi mauga. Ia, ma isi foi mauga na e tele a tau mauga o Kula. Ia, ma le alagaupu mulimuli, ua tuumalo le mauga o Kula, na tafai e le falefa o Sula Ina ua lagona le pao o Kauluasami a Utusami i le afi. Ua tuumalo le mauga o Tula, na tafai e le falefa o Sula, ina ua lagona le pao o Kauluasami a Utusami i le afi. Ia, maia lena laga upu, o mea a sa tutupu i o tatou laufanua ma eleele o Samoa, ia, na e mafua mai ai na laga upu e tolu. Ia, pei o nai vaega na e avatu e amata ai le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, ona tatou talatalanoa ai lea ma aumai sou finagalo, ia avatu foi se matou vaivaiga. Ia, o le talanoa atu lea Saato. Ia. Malo, faafetai Saato. Ia. E lafo atu le tama matua ia Vaipoa, Vaipoa. Ia. Masalo e te le o maua mai le ua maea foi ona faatulima i le atunuu. Ia, malo faafetai. Ia, ua maea lou leo ma fogaaga o le tatou polokalame. Ia, faafeiloai atu ai foi ma le agaga fiafia i le faafofogaaga mai a le atunuu i lenei afiafi. Malo lava. Ia, o lea foi ua avatu ia tapenaga mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo faafetai. O lo o faaaoga pea le tusi lea i nai upu taitasi ia. Tele lava se taua o nei upu Lofipo, faalogo lava i ai ae le malamalama i uiga. Ia, ae pei o lea o lo o aumai manino lava upu ma faamatalaga e faamalamalama ai upu. O le upu muamua, pei sa tatou talanoa ai foi i upu ia, o le suatai. Fea tonu lava e ave i ai le uiga o le upu suatai? O le suakaili. Faapea foi ta ita e leai se mea e tau o se suakaili. O le suakaili. Suakaili. Ia, suakaili. O le taili. O le S-U-A-T-A-I la I, suakaili. O le suakaufuti. O le S-U-A-T-A-U F-U-T-I, suataufuti. O le suakaute. O le suakaute. O le suakalisua. O le suakalisua. O le suaki. O le suaki, ia, ma le upu mulimuli, o le suaki. E ese le suaki, ese le suaki. Ia pei o nai upu ngā o le suakai, suakaili, suakaufuki, suakaute, suakalisua, suaki, ia ma le suaki. Ia, nai upu ngā taitasi. Ia, lea foi la ua avatu ma nai alagaupu ia e tolu. E faamatagofie ai le tatou faasoa i lenei afiafi. O le alagaupu muamua, aua le talia i le tai po o le fatifatiga, a ia tuu i le uluvao tetele e tali ai au. Aua le talia i le tai po o le fatifatiga, a ia tuu i le uluvao tetele e tali ai au. O le alagaupu lona lua, e suamalie i le mauga o Fao, ae oona i le mauga o Kula. E suamalie i le mauga o Fao, ae oona i le mauga o Kula. Ia, o talatuu lava o lo o aumai ai i nei faamaumauga, ia ma le alagaupu mulimuli. Ua tuumalo le mauga o Kula, na tafai e le falefa o Sula, ina ua lagona le pao o Kauluasami e Utusami i le afi. Manaia ia le alagaupu. Fai mai ua tuumalo le mauga o Kula, na tafai e le falefa o Sula, Ina ua lagona le pao o kaulua sami e utu sami i le afi. Ia, o lea e i ai talatuu i le vaega lea e mafua mai ai le alagaupu lea. O lea foi e i ai le nuu ia le afu lea lea o lo o faapea o lo o i ai le kaulaitu lea e igoa ia Utusami. Ae pei la o le aumaiga o le alagaupu ua tuumalo le mauga o Kula ina ua tafai e le falefa o Sula. Ia, o le mauga la lea lea e i ai le kaulaitu lea e igoa ia Utusami. E nofo i le afu lea. Ia, na faaleaogaina pe fasia e le falefa o Sula. Ia, na ua faalogo atu lea o tatou, e sao lava ua tuumalo ia le saualii. Ia, ona o lea ua pao mai ana kaulua sami i lalo i le afu. Ia, o talitonu la i ai le afioaga o lea e faatino tonu i ai le alagaupu lea. Ia, faasoa mai, e i ai foi le au atamamai o le itumalo lea. Ia, faasoa mai la i ai i upu na, ua suamalie le mauga o Fao, ae oona i le mauga o Kula. Ia, e mini uma i le talatuu na i alagaupu na e lua. O le mauga o Fao, ia, o le mauga na i luga o matou. A o le mauga o Kula, ia, na e tele mauga e tau o le mauga o Kula. Ae pei o le mauga lea o Kula, o lea e faasino tonu i le afioaga lea o Laulii. Le mauga na o Kula i tua tonu a Laulii. Lea e fai mai lea e nofo ai le aitu lea. Le aitu lea e igoa ia Utusami. Ma ana kaulua sami. Ua oo la ina fasiokia i le falefa o Sula. Ia, na ua palalasi ai, palasi ai loa le aitu lea i lalo i le afu. Ia ma pao mai ai ana kaulua vai, kaulua sami ia. Ia pei la le ala na o le uiga o le upu e suamalie i le mauga o Fao. Aua sa fiafia ma nofo filemu ia le aiga sa Sula i o i luga o le mauga o matou. Ae na ua omai loa fia nofo i le mauga o Kula. Ia, e le maua se latou nofo filemu i le pao o kaulua sami a le aitu lea. Ia pei la o le uiga na le o le ala e suamalie i le mauga o Fao, ae oona i le mauga o Kula. Ia, ae a faasoa mai lava le atunuu, mai so outou finagalo i alagaupu na e lua. Ia, ma le alagaupu lea e tasi, aua le talia i le tai po o le fatifatiga, a ia tuu le uluvao tetele e tali ai au. Ia, o nai alagaupu na po, nai vaega foi na e fesoasoani tatou polokalame i lenei afiafi. Malo. O upu mulimuli ia mai Puaa, o upu ia mai le, o le a foi le igoa o le tusi lea a le vaega lea? A le Malo. I. O le tusi lea a le Malo o le igoa o le Faatonu Upu o le Gagana Samoa. Faatonu Upu. Na i ai upu ia, e i upu ia na aumai mulimuli a. Na i ai upu ia na aumai mulimuli. E lea. Oi, o alagaupu. I. O alagaupu la o lo o i ai le, o lea o lo o i ai le tusi lea e tau o le Talatuu o Samoa i le Vavau. Na i ai le tusi na o Talatuu o Samoa mai Anamua, mai le Vavau. O lo o faamaumauina ai ia talatuu ia. Lea e aumai, lea e maua ai ma alagaupu. O le talatuu lena e, ua te au le toe maua le tusi lena. O le toe maua. Ua ou fiu e toe saili i Samoa. E le o atalii la e i le Malo. Fai mai e le o toe maua. Ua maua lomiga lea na mulimuli, le toe maua loa ma se lomiga o toe fai. A o le tusi o le matua anoa lava o le tusi. Ua ou laki la na ua ou vave na maua ai lau tusi. Ia, le tusi la na lea e taofiofi mamao atu ai le faiga o le tatou polokalame. Alo, leai, o lea e tau tulituliloa atu upu ia na aumai Vaipuaa pe finagalo malie oe i le toeaina matua pe fai e aga faaauau pea le faamatalaga ma le faaaogaina a. Ia. Faaauau pea, a lea la ua tapuai atu, e ai au upu lava e lua lea na tuu e mai foi i le last week. Ia lea foi ua masalo foi ua lava foi ia upu leaga lea ua tele lau sauniga mo lenei vaiaso. Ae a maua se avanoa ia faatoa avatu lea o nai upu ia e lua. Ia, manaia. Ae lelei pea lou faamalamalama mai a o faafofoga le atunuu leaga ou te talitonu e le o lava le silafia e le atunuu i le tusi lea leaga ua leva. Mo. Ia, a o le tusi lea o le faasino upu, ia, e a foi e tau, tau i ai lou popolega i le tusi lea pei o lea o le a faasalalau e taua le tusi a le vaega lea pei o le a aumai le tusi lea o le faatonu upu i luga o le tatou polokalame. Ah, po. Sa aumai le sa aumai lou atalii le Ia. E tuulalo mai i latou na faia le tusi. O le a la faamatuu mai foi na le tusi. Ina ia vave ona faasalalau le tusi ia, ia vave ona malamalama ai tagata i upu ma uiga. Pei o le mea lena na fiafia ai le vaega e aumai le tusi. Ona ou fai atu e i ai lou atalii, o lou tama la e galulue i le polokalame le Leitio Samoa o le aganuu. O latou la la e faia le aganuu, e tau faatonutonu ai le aganuu o fenumiai. Ia, fai mai loa, leai la, o le a maua la le tusi o lou tama. E aumai fua la le tusi, e aumai fua la lau tusi, na aumai fua le tusi. Ia, aua na ua e silafia e 250 le tau o le tusi. E le maua la i inei i Ausetalia, e le maua foi i Niu Sila, a? Leai, e le maua. E le o maua na Tutuila la ua i ai le tamaoaiga o le tusi. Masalo i se taimi pe a pe le iloa i ai. Ia a ua laki o lea ua tatou mua'i mua i malae i le vaega lea. Ia lafo atu ia e toe koina matua ia upu ia na. A molemole lava au tapuai atu. Ia, faafetai. O le tatou oo muamua i upu o le tusi lea. Upu taitasi. O le suata'i. Ia o gau o gofofale ia ia tatou ia maa le uiga o le upu lea o le suata'i. A o mai loa se paolo, ia e le faapea e mogomogoa le avega o se sua. E ta'i lelei lava le avega o le sua i luma o tagata. Pei o le ala lea o le upu o le suata'i, o le faatamalii, ia po o le faatamalii foi i le isi faaupuga. E ta'i lelei le sua i le paolo, ia seiloga e maea lelei, ia ona faafetalai mai foi lea o se tulafale o lo o aumaia le i se paolo, ia e tali faafetai mai ai i le faatamalii ma le faaaloalo lea ua avatu. O le sua kaili, fai mai le faamaumauga o le upu, o le sua kaili o le kalakalafulu o le manulele. E maua foi le manulele e fiafia tele i mea o le savili. E kalakalafulu foi gale pei e manao o la e fia faamalulu, pei o la e fia manao foi gale le ea o le savili. E faapea, e kalakalafulu le manulele pe a uma ona taele pe tofu i le vai. Ia e sao lelei lava le faamauga lea. Ta te vaai ia i manu ia e maulu i lalo i le vai ia ae i luga, ia ua ua lulu fulu foi nei o le manu kalakalafulu foi gale faasavili ia le tino o le manu. Pei o le uiga lena o le upu o le sua kaili. Ia, pe ia, aua o le mea lena o le kalakalafulu le manulele pe a uma ona taele pe tofu i le vai po o le sami. Ia, e tau foi le vaega lena o le taele asuasu. Aua ta te vaai lava i apaapa o mea o manulele asuasu ae pei e asuasu ae vai foi na e pe a taele le manu i le vai. Le uiga lena o le upu o le sua kaili. O le sua taufuki. Fai mai le faauigaga o le upu, sua taufuki. O le tagata tauluilu'i. Sua taufuki. O le tagata tauluilu'i ina ia manao fetaui pe fusu. Ia, po o se isi foi e manao e lake tauluilu'i so o se mea lava. Lea lava le mea foi lea, ia, So ese mo koe sua kau fuki ke le li e vai mai a leo ke le la vai fai mai a ngā mea pe lau ke iloa ngā mea. Pe o le uiga ngā le upu o le sua kau fuki. O se kāka kau luʻiluʻi. O se kāka e fia malosi. E ki ngā ama whai a inga soo. A la e sua kau fuki ia. Pei se kāka whai le whai, pei e le uiga le upu le wha. Pei se kāka whai palo, whai pa, le au whai palo. A, whai a la palo, whai a inga, whai palo le whai a inga. Pei o le uiga ngā le upu o le sua kau fuki. O le sua kauki. Ia, o le ngā ua ngau whale a sa kuia ma, o le sua kauki, o le vaenga le o le sua e vaku loa, kau sami loa. La e whamakala mai la hoi ua silafia lava lo fo ma le mamalu o le atunuu. Ngai pe i e le uiga o le upu ngā o le sua kauke. Ia, o le sua kauke, fai mai le faamatalaga o le faakamalii e ogo kaumafa pe a maea ona kau aao ake. Ia, moni lelei lava le uiga o lea upu. Ia, o le upu lea o le sua kalisua. Ia, fai mai le faamatalaga, o le vaega lea o le faaaloaloga e muliai ona ave i le sua, ae faatoa faamalepe pe a ma faasoa, ia, pe a foi i fanua pe foi i aiga. Ia, e mo'i lelei lava. Ma kua afai o se magufaka, ia, le auau ai le sua lea, sua kalisua. Lea ua i ai lau sua kalisua, ia, lea ua i ai le magufaka. Ia, e le mafai la ona faamalepea i le auala, po se magu papalagi, po se pusi pisupo. Ia, e ave lava seia oo i le aiga ma le nuu. Ia, ona faatoa faamalepe lea. Ia, le uiga lena o lena upu o le sua kalisua. O le sua ki, fai mai le mau a toeaiina, o le sua ki o le ama i le itu taumatau o le vaa. Ia, faatoa ka iloa foi lea o lea mea. O le sua ki, o le ama e pipii i le itu taumatau o le vaa. Ia, ana pau lava lea o le mea sa ka iloa i ia aso, e oo mai lava i nei aso, na o le ama. Na o le ama. A o lea la e i ai le upu e lua ai le ama, o le sua ki. O le sua ki la i le faamatalaga a toeaiina, o le ama i le itu taumatau o le vaa. Ia, ou te le iloa o lau fetalaiga Lotopo, o lau vaai i aso ia, o le agavale e i ai le ama. I lau vaai i ai i faugavaa a matou, vaniue, paopao, o le agavale lava e pipii ai le ama. Pipii ai le ama. E, ae vagana la ua i ai se vaa ua pipii i le taumatau le ama. Ia, o lona uiga la, ia iloa la le upu lea. Sua ki. Ia, ma le upu mulimuli, o le suaki. Ia, e le toe tau faamatala lena upu. O le vai vevela ua faalauki. O le upu e aofia ai le lauki, koko, laumoli, kofe. O le a lava mea uma. Ia, tau le mea lena o le suaki. Ia, po o se faaaloaloga foi lena o ni pusa masi ma o a ni mea e aumai, ia, la outou malu taeao lena, ia, po o la outou malu afiafi lena, ia, e tali ai la outou sua. Ia, pei o upu na lea ua avatu i lenei taimi, upu taitasi. Ia, po maua mai. Le maua atu koe poa. Ia. O le ala upu le aua le talia i le tai po o le fakifakiga. E. A ia tuu i le uluvao tetele e tali ai au. Fai mai le mau le ala upu. Ina ua vaaia e Tuipolotu ua sau i le sami le fuakau o Papakea. Ona saunoa loa lea o Tuipolotu i lana autau faapea, aua le talia i le tai po o le fakifakiga ia au, a ia tuu i le uluvao tetele e faigofie ai ona tali ia le au. O le uiga lena o le upu. Aua le talia i tai. Ae lelei le tuu i uta i le vao, e lautele e faigofie ai ona fai le taua i uta i le vao, faigata ona fai i tai i le sami. Pei o le uiga la o le faauigaina o le alagaupu. Aua le talia i le sami po o le matafaga, a ia tuu i le laueleele lelei tele e fai ai le taua. Ia lea ua maua lelei lava le uiga o le upu. O le faauigaina, po o le faaaogaina, tautuana ma outou le aumaga. Faalogo i le au matutua, ma galulue faatasi e pei o le upu, aua le talia i le tai po o le fatifatiga, a ia tuu i le uluvao e tali ai. Tautuana ma outou le au tautua. O le uluvao e maua ai le oa ma le tamaoaiga o aiga, aemaise foi o le nuu. Ke fiu e faaaoga le vao, e le uma. E te paie lava, ae te fiu e faaaoga le vao e le uma. Ia pei o le uiga lena o le upu lea o le aua le talia i le tai, ia ae tuu i le uluvao e te lelei e tele. O le upu lea o le e suamalie i le mauga o Fao, ae oona i le mauga o Kula. E faapea le mau, ua maua le nofoaga o Sula ma lona falefa, peitai, ua toe saafi nei Sula ma faapea na upu, e suamalie i le mauga o Fao, ae oona le nofo i le mauga o Kula, ona e nofo atu lava, ae kiga taliga i le pao o le tauluasami a le Alii. O le uiga lea o le mafuaaga lea o le e suamalie i le mauga o Fao, ae oona i le mauga o Kula. Ia, o Sula ma lona falefa sa nonofo i le mauga o Fao. Ia, Sula ma lona falefa. Masalo e i ai nisi o le atunuu la e malamalama lelei i le mea lea, aemaise lava po o le tala faalaulii. Peitai ina ua fia omai e fia nonofo latalata mai i Apia, ona omai ai loa lea o le mau lea se i omai se i fasi le aitu lea i le mauga lea o Kula, ae nonofo ai i luga i le mauga lea. Ia, o le mea la lea ua tupu, ua fasi loa ia le aitu ua maliu lalo o le afu. Toe o i le maaga taulua vai, taulua sami. Ia, ua le lelei la se nofo a Sula ma lona falefa, aua e pao lava taulua sami i aso uma aso uma, ua le maua ai se latou toafilemu. Lea la upe ua toe tauto ma agatu, e toe foi i le mauga o Fao, e lelei e toamalie. Ia, fai mai le faauigaina, toe maagatua o manuia sa sapi ai muamua, a o lea ua faafeagai ma puapuaga ma faafitauli. Ea moli lelei ia. Manuia sa i ai nofo ai i le mauga o Fao, a lea ua faafeagai ma faafitauli ma puapuaga i aso uma, ina ua fia nonofo i le mauga o Kula. I lona faaaogaina, se faamalulu atu i le tatou saofaiga, sa lelei lava le tatou faauigaina muamua, a o lea ua tatou feagai ma faafitauli e pei o le upu e suamalie lava i le mauga o Fao, ae oona i le mauga o Kula. E aliali mai la i le faaaogaina, sa tonu ma sao le tatou faaiuga muamua o le mataupu. A o lea la ua oo ina toe see ese le tatou mataupu ma le mea sa i muamua, ia lea la ua tatou mafatia. Lea la ua tatou le maua se toafilemu. Ua oo foi ina le maua se toafilemu o le tatou nuu, ia talu ai le sese o le tatou faaiuga, tatou le pule. Sao ai lava le upu, a e to mai mauga manuia o le nuu. Ia, pei o lea upu ua sa maua manuia, sa maua le toafilemu i le mauga o Fao. Ia, lea ua nonofo i le mauga o Kula. Ia, ua le maua se moe, ua le maua se toamalie. Fai mai le isi alagaupu lea na avatu pe ogatusa ma le mau. Ua tuumalo le mauga o Kula, na tafai e le falefa o Sula, ina ua lagona le pao o kaulua sami sami lea. Ia, o le mau lava lena tasi. Lea la na saafia ai le ia le ia le toeaina lea o Sula Tuitoga Manaia. Mafua lenei alagaupu ia Sula Tuitoga Manaia ma lona falefa, sa faatu muamua i le mauga o Fao. Peitai ua manao Sula e fia sii mai lona nofoaga i le vaimauga, ona ui mai lea i le tuasivi o mauga. O gauta o le afioaga o Laulii, e i ai le afu e leoleo le toa o le vaosa o Utusami. O lea na tuusao mai ai loa le savali o Sula ma lona falefa i le mauga o Kula i le tolotolo lea e i ai le vaosa ma le afu e faatoilaloina Utusami ma ana au. Ua tau le taua ma ua fasiokia Utusami ona lafo lea i lalo o le afu ma ana kauluasami. Ua lagona le pao o kauluasami e Utusami i le afu, ona faapea loa lea o tagata, A, he ua tuumalo le mauga o Kula na tafai e Falefa Sula, ina ua lagona le pao o kauluasami e Utusami i le afu. E au maua lelei lava le mafuaaga na mafua ai le mea lea. O lona faauigaina, o se galuega faigata ma tigaina, ae mulimuli ane, selesele i manuia ma lona taunuuga. O le faauigaina lea o le a lona faaaogaina. Ua faamalo faafetai i le tatou nuu le onosai ma le finafinau. O lea ua tuumalo le mauga o Kula na tafai e le Falefa Sula, ina ua lagona le pao kauluasami e Utusami i le afu, ua manuia ai lenei faamoemoe i le aso. O se faamoemoe sa saafi ai, ia, o lea ua taunuu ma le fiafia ma le saogalemu. Ia, pei o le uiga lena o alagaupu ia Lofo, avatu foi e pei lava faalautele atu mo foi finagalo o le atunuu. Ia, o faasoa mai le ia i le a tele le taimi. Ia, o le agaga faaaloalo lea ma le faaaloalo faafofoga mai e le atunuu. Malo. Malo tapena, malo foi le talai ia te oe le tama matua Vaipoa, lea foi ua faafofoga foi le tatou atunuu. Ia, ou te manatu foi lea ua toe tuataili i le a foi le 9 le tatou polokalame, ua tatau foi le tatala le laina. O lau upu lea sa Ia, mai. Manu o maua le taimi Vaipoa, o le upu foi lea ua masani ai lava le atunuu, ia ifo tonu le fuiniu i le lapalapa. Ia. Ia, ae manatua foi Vaipoa ma le faafofoga mai a le atunuu, a faamatala le upu lea se gagana faafaigofie, pe a tilotilo i le laau lea o le niu, i lona taufuifui niu foi le pau tonu ai luga o le au foi le po o le lapalapa o le niu. Ia. E foi le a fua mai le niu e pau tonu i luga o le lapalapa o le niu. Le la i ai le upu lea faapea, ia ifo tonu le fuiniu i le lapalapa. O lona uiga foi e manatua foi Vaipoa o le taufuifui le iloa pe 8 pe 10 ni aofai o ni niu e i totonu o le taufuifui lea. Ia, a oo nei ina fua, e pau tonu lava i luga o le lapalapa lea o le niu. E pei o i ina lea e mafua ai le upu, a o le upu na fai e, o le upu ma le mau e faapea o le na upu e fai e le aiga Sa Tuala ma le Taauso, ia matua foi o Tuala ma Sala. Ia. Ia faapea foi le Taauso foi lea e i ai Vui ma Tafeo ma Vaiouga ma le latou tuafafine lea e Taeleseasa i ina i le itu Amoa. Ona o le mea foi lea na malaga ai ia Kaimalieutu i le e ave le savali a Moagatia i Savaii i le aiga Sa Tuala e logo le fanau a tautai o le foe le nofo a Fuiavailili i Tupua. Ia lea e i ai le mau ma le taofi e faapea na taunuu i Talalupe i le maota o Vui. Ia. Ma fofoga Tuala ma Sala ma le Taauso i le finagalo o Moagatia. Ia, pei o i lea na pei e na lagona ai le faanoanoa o le aiga Sa Tuala, peitai o i ina na teena ai e le aiga Sa Tuala le finagalo o Moagatia. Ia na ave loa lea o le faaupuga lea. e ave ia Taimoleieutu, ia logo ia Moagitia, ia ifo tonu le fui niu i le lapalapa. Lona uiga, ia ave tonu le suafa i suli, i tagata e tau le suafa. Ia. E le uiga lea o le mafuaaga na ai le mafua mai le upu lea, ona o le upu lea sa saunoa i ai le aiga Sa Tuala, e momoli ia Taimalieutu, e ave ia Moagitia. E pei o le sina faapuupuuga lea, a o le amataga, a o le mafuaaga ai o le ifo tonu o le fui niu i le lapalapa, e faatatau i ina mo le fui niu foi lele, e a oo ina fua, ia e pau tonu lava le a foi le fui niu i le lapalapa o le niu lea. Ma i le manaia o upu sa fai e toeaiina i aso ua mavae. Ia ae i ai lona uiga, e i ai foi ma lona taua lona uiga, ia ifo tonu lava le filifiliga o se suafa i suli. Pei o le mea lea na mafua ai ona fai le upu lea e le aiga Sa Tuala. Ia ae faasoa mai pea le atunuu, aua e umi le tala. Ia ae faasoa mai pea le atunuu, lea foi ua faafofoga le atunuu, lau faafofoga mai Samoa i le tolaulauga a le tama matua ia Vaipuā i upu ua avatu. Ia, e o le upu lea Vaipuā o le sua taute. Ia. O a mea e aofia i le sua taute? Aua tasi lea vaega taua Vaipuā. E. Tasi lea vaega taua, aua e ave loa le sua taute. Ia. Pei o le sua taute lea i le Vailolo. O mea uma nga e lavea i le Mea uma nga. Ma lea aoga e le faafofoga mai Folaga. Vailolo, Kapaepae, Kapaepae, Kaisi. Kaisi. Ia, mea uma la, aua o mea nga e kausani. Ia, e manatua foi e i ai le isi taimi foi lea, a oo i le taimi foi lele, pei e, ae faafefea le mea foi lele aua e pei ona ta vaiaso ia. Mea foi lele o le iputi taumafa, a, lea e ave i luma o le alii pe i luma o le faifeau, taimi foi lele, taimi o faaaloaloga, a. Ia, kasi foi nga mea e tau sua taute. Sua taute, a. Ioe. Mea uma nga aua e nga o kamali'i ia ma faapea e ave ai mea nga o sua. E fai la e faapua nga mea o sua. Ia, malo. Ia, Sako, e ana le ta le tama matua ia Vaipuā ma le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, ua tatau ona tatala le tatou laina ua tele ia sauniuniga o le tama matua ia Vaipuā, ia ma lau upu lea na avatu. Afai foi e fia faasoa mai se tamalii o le atunuu, le au tulatoa ma le au talaia o le atunuu, ia ifo tonu le fui niu i le lapalapa. Ia, lafo atu le Saako, faatautaia le tatou polokalame, tala le tatou laina mo lenei taimi. Saako. Ia. Ia. Lelei. Samoa e, lea ua tatala atu nei le tatou laina, 3771593, 3771593, ia, aua foi o se faasoa, ia, ma se faaaliga manatu foi i luga o le tatou polokalame le Vao Filifili, 3771593, lea ua matala atu nei le tatou laina mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia, se manu lea ua maua le tatou taimi, lea ua toe 20, lea ua toe 10 minute ta le itula 9. Ia, lea ua tatala atu nei le tatou laina. Alo? O ke kala mamao o le mea lea na e aumai Lofuto. Ia, ia. Ifo tonu le fui niu i le lapalapa. Ia, aumai lou finagalo Vaipuā. O le maanaia ia o le upu. O aso ia, sa ou vaaia i le niu o lou tama, mo le niu fua maulalo. E ova, e maua le 10 o niu i le fui niu. O le mea la na tupu, ua le tali le lapalapa i le fui niu. Ona alu loa lea o lou tama ta mai laau, ua tee ai ia le lapalapa lea e taoto i ai le fui niu. Ua foi leaga ua mamafa. E pei o le taua lena o le tasi lena uiga o le upu aiga faaaoga ai toeaiina. Ia palasi tonu lava, aua o le fui niu e le palasi i le lapalapa e motu ese. E pau ese ma le niu. Ona foi e le mafai e le aulosoloso lea ona tau ave niu nei pe 10 pe 8 i le fui niu e tasi. O le aoga la na foi na lau vaai i le niu o lau toeaina i aso na e fua maulalo. Ia, e alu lava ta mai laau maga foi ia, ia tee ai. Tee i luga foi, ia na le motu lea o le fui niu. Aua o isi, o isi, ua o le niu ngā lupo. E oso loa le pongaki. Ua loa. Ngā ngā oso a le pongaki niu, fua loa. Ia, o isi fua e kaukau api i lalo le lele. Faapena le mea lea o le kau o le niu fua maulalo ua vaai ai i lau toeaina i aso ia. Ia pei o le taua la na o le ifo tonu le fui niu lapalapa. Fai tonu lava le filifiliga e suli moni, suli taukoko, suli faavae. Ia, ae aua le filifilia solo aua e toe vevesi e mulimuli. Malo faafetai. Ia, e le o i ai ni tatou valaau a Alofapo ma Vai, o lo faatali pea. Samoa e, 377 1593, 377 1593, le numera e te faafesootai mai i le tatou polokalame. Ma ma fekaui ma se ao anga lei la. Oi. I o le makou shopping center. Ia, anga fai mai a la e feiloai nei i le tatou polokalame. Ia, e po kuakuagia le toeaina. Anga ma feiloai anga lei la le makou shopping center. Ia, lelei, lea ua i ai le tatou valaau. Ia. Talofa le valaau. Malo soifua e o kou toeaiina. Ia, soifua manuia. Oi le suafa. Ia, o Lole. Lole, ia. Ia. Ia lo finagalo. E le iloa pe i ai sou suafa matai i te ua laavale se tala. Ah. Se ua fia fesoasoani atu ai. Fia fesoasoani atu ai nai upu ka. Ia, lelei. Aumai lou Nai upu finagalo. a toeaiina. Ia, le upu lea o le suakaili. E aoga faamanino mai le toeaiina. Ia. Ia, pei o le taimi fea lea ua uma ona faavai po uma taele ma fea lelei ona omai loa laia lulu ia fuluapaau. E faagapapa fai fuluapaau o manulele. Ua uma ona taele. Ia, a o le isi upu na faapea o le suaki. Ia, e sao lelei finagalo o toeaina matua o le ama lea o le paopao e faapalenia le paopao e aua ne i sae. A. Ia. Ia, e i foi le isi tauga faapea o le upu na o le suaki e faapea o le pei o upu le migao foi a ia, a. Ia. Se upu le mafaufau avatu lava le faafofogaaga a le atunuu. Ia, o le ala upu na le faapea o le suamalie i le mauga o Fao ae uaona i le mauga o Fula. Ia. Ia, ia vaivaiga i ai faapea e. Ia, e iloa pe tai tutusa ma le upu foi lea o le e suamalie i le fofoga ae oona i le manava. A. Ia. Ia, e talitonu eseese lava le atunuu, ia o sau fesoasoani atu lea e tusa ai foi ma le tatou polokalame. Malo, malo le faasoa, faafetai. Faafetai lava mo lou avanoa. Ia, manuia le afiafi. Ia, o le tatou valaau lena Samoa, 377 1593, 377 1593. Ia, a o loo faatali pea nisi o tatou valaau Alofapo. Ia. O le isi au upu sa o le kala Vaituuā o le Ia. O le kala foi lea o le mea na maua ai le fale o Ituau ma Alataua. Ia. Ia. Se i na ona faamataali atu faapena i le atunuu. Ia. E mai foi se finagalo o le fale o Ituau ma Alataua. Atonu e faasoa mai foi se isi o le atunuu, a leai, ia faasoa atu i se taimi mulimuli. O se reply po o se response foi i le susuga ia Tai Amafatu, le tatou numera 377 1593, 377 1593. Ia, o le comment mai luga o le tatou Facebook, ia, o loo fia maua le numera 377 1593. Tai, e te faafesootai mai i le tatou polokalame. O le kala lea ua tau avatua Vaituuā, atonu foi e i ai foi sou finagalo ma se taofi foi ia te Ofa Matua. Faapea o le, ia manatua foi o le toeaina foi lea o Tagaloa Fofoga Feai. le faapea na usu ia ula le mamae. E faaee le gafa o le kenge foi lea o sina auvale. O le kenge lea o sina auvale na usu i ai Tuiatua o le tauā na faaee lea o le gafa o kama e toalua o Lei ma Pata. Ia, na o silafia, silafia le tala atoa na o nei foi kama. Ne faapea i le mau ma le taofi faapea e o kama ia na o i Manua. E taunuu atu o fai lea le ofisa o le Tui Manua ma lona Malo, i ngā foi vaitau, tala faamaumau ia. Ina ua taunuu kama ia, ia ona ange lea ua fekolofi i lalo o le laau o le ifi. Mai o le laau ngā lea na fekolofi ai ona lalafi ai lea. E ke ua iloa e le tagata o le nuu kama ia e toalua, o Lei ma Pata, o le mafuaaga lea e ia o ia i le tasi foi mau o le mafuaaga lea na mafua ai ona igoa kama ia ia Leifi ma Tautolo i tua. Ia lea foi e faafofoga mai ia le itumalo Aleipata. Fai foi i ai se tulatoa foi o lea itumalo, ia mafai foi ona faasoa mai, aua e pei lava foi o le mau a le tatou polokalame, ia, e mau eseese lava le atunuu. Ali. Me i la le mau faapea ina ua faalogo ia faivae le atalii o Tuitele ma ua ave le tumua ma le fale o le Ituau ma Alataua ia Leifi ma Tautolo i tua. Pei o i lea na le fiafia ai ina ua ave uma mea ia Aleipata. O le mau ma le taofi lea, o le isi foi mau lea. Ia na oo lea i le isi aso ua alu le malaga a kama mai Aleipata afe i Leone. Ia, o ane tagata e o momoe faasausau ia Leifi ma Tautolo i tua. Ia lea e a foi e maua ai le malaefono ua taua nei o Laloifi ma Falesau. Ma pei o i lalo Leifi ma faasausau kama ma momoe ai. Ae fai mai la o le mau ma le taofi e faapea o le fale o Ituau ma Alataua na o sao lava ave i Falealili ia Maelopa ma le Avasa. Nei e le faalagiga ia ia i laua e faapea o tama na leleo i fale o Ituau ma Alataua. Ia, ua o le mau ma le taofi faapea ona o le mafuaaga ona o sina auvale le afafine o Tagaloa Fugafeai. O sina auvale o lona uso ia Taupi Fagalau. Lea na usi ai Punaoa. Ia ona maua lea o le tama o Manu Samoa ma lona tuafafine o Tautiapagofie. Ia, o le mau ngā faa. E foi e le mau le ngā le ia te au le mau le ngā. Ia atonu foi e faasoa mai foi ia le atu Falealili ma le atu Aleipata lenei tala e aoga ma taua. Ae pei lava ona ou fai atu, ia e taofi eseese ma mau eseese le atunuu. Ia o le faasoa lea vaeane le faafofoga mai o le tatou atunuu. Faapea foi Vaipuā. Ia, malo faafetai ia Lofopo, malo le faasoa, malo le fogafoga lau i le tagata valaau luga le laina. Ia. I mai loma le valaau. 3771593 faamolemole Samoa e. Ia, lava pe le onosai pe afai o e i luga le laina, faamolemole lava le Samoa e. 3771593 le tatou numera. Mau pe le tovae faafofoga mai e le atunuu e. E le tatou taimi koe a whai kula ai sako. Ia, e moni lava. Malo, mo le faafoeina o le tatou polokalame ua. Ua le auai mai foi ia, masalo o la i Samoa vai poa ia e Kuipea. Oh. Ia sa i ai foi lou manatu ai e lava mai ia se ao, ia peitai ai o i ai ni fuafuaga faaleaiga. O le maua mai se faaaliga i si uso vaeane paia ma mamalu. Ia ae ua fai foi se koi mai le tatou polokalame ona tuutuagia lea faatoa taunuu mai. Ia, o la foi faafofoga mai si o ta uso ia o ko Kuisavailuu. Ia, ua fai si tuai ona logo i tatou polokalame, fai mai lava si tulafale logo atu lava ia pe a maua se fesoasoani. Atonu e maua foi se avanoa o Kuisavailuu i lea vaiaso. Ia, o faalogo i si uso ngā o lo i ai le tuatuagia o ia ngā lo gafa ma le fofoga o le lako faafaletui. Ia. Ua pei o ia ea ngā o lo fai ma fofoga le lako faafaletui. Ia, i le taliga o Malo o le HRPP ma le FAST lea o ka faalogo la i Ausetalia. Ia, pei o lea la faasolo mai nei ia faigamalaga a vaega la. Ia pei la o ngā e kapitene Tuisavailuu. Ia, o lea ua lea ua sau i faalupega ia le mea lea na e taua o fale o Tumua ma Pule lea e aumai ai i faalupega o Sapuga. Ae sao lelei lava lau fetalaiga o le mau lava lena lea e na oo ai loa i ina ia le na e i ai le faaupuga o le fale o Tumua ma Pule na leleo ai ia tama ia na e taua. E i ai le, e i ai le fesili Vaipoa manu o lea e maua le taimi. Ia. Matou foi Vaipoa e i ai le isi uso foi ia, tau uso atu. Lea sa valaau mai i faalupega foi e au manaia foi o lea ua pei o nuu ia e i talafatai o Apia, faapea foi ia Vaimauga, o Faleata. Ia. Pei o le nuu lea lea na fesili mai po o a faalupega o Taufusi, o a faalupega o Saleufi. Ia, manatua foi ai nuu i uta i ina i, o a faalupega o Singapore. E i o a faalupega, aua e pei lava na o Vaitele lava la e i ai tusi faalupega ia, a o isi nuu ia le nuu ia i uta i Talimatau, nuu faapena. E manaia foi aua o lea pei o le nuu lava ia a faapea o la e tu i o i le mea lea e i ai le itumalo lea ma ia pei o Apia. Ae alu lava i lalo o faalupega e i ai ia Tanugamanono. Ia. Ia ua manaia foi faasoa mai si uso lea pei ua toe tilotilo foi ma ka mafaufau i ai aua e tuufesili ai foi le tupulaga lavao. O la e o tuufesili ia o le a tupu se faalavelave i Sinamoga ia e le ia aua e pei o nai nuu ia vaeane lava le faafofoga mai e le atunuu e le faapea o se tala e avane ai. Ia pei o nai nuu ia e leai ni matai faavae o lo o i ai a Ia, ia. Leai ni matai foi lea o le tele lava o nai nuu ia e pei o la e ia pei o Aleisa, pei o tasi lena nuu e a. Ia. Ae tele lava nuu na lea e tu i uta i mea ia sa i ai le fanua o le Esetete Tausi lea ua i ai nuu ua nofo ai nai matai, Ia. nuu i nai aiga. Ia ua tatau foi ona tilotilo i ai foi le atunuu ma le Malo i lea vaega aua ia tailo. Lofopolo, i nisi o tatou valaau luga le laina. Ia lelei, mai loa aua o lea ua amuga le tatou taimi. Talofa le valaau. Talofa le valaau. Ia. Talofa. Ia, soifua manuia. Lagoga mai ia. Ia, le maua. Ia, malo. Le o au e o e fia malamalama i le faalupega ia o Lalovaea ma Kogafuafua. Leaga na e misi lava le nuu na o Taufusi na taua mai. A o nuu na na i tua mai o Falesapope. Na igoa faaigoa o Kogafuafua. Ia aua ai sa Kogafuafua mo lena mea. Ia o ke le iloa la pe o le a le faalupega o nuu na o Kogafuafua ma Lalovaea. Ae po o le a le sa. O le a sou finagalo, Vaipoa? Aua la ua i ai Vailima. A faapea foi le toso le fua. O fea tonu lava o nai eleele e gata ai Apia? O nai eleele uma la na e lavea i faalupega o Apia. O fea tonu o nai eleele e gata ai Faleata? O nuu uma la na i ina e lavea i upu o Faleata. Pe o lau lena vaavaai i ai. I nuu ia i Apia. Ia, aua e le o ni nuu mavae. O mo mea o fasinuu faaigoa ai ia nuu ia ma pito nuu ia. E oo foi la i le nuu lea o Vailima. Ua ou vaai ia Vailima ua i ai latou faalupega. E i ai le faalupega. Ae i aoaotetele lava ia, e alu lava Vailima i Apia. Aua e, na ou faalogo ai ai foi i tala i le nuu lea. E le fia o ese ma faalupega sao lava o Vailima lava, o faalupega o Apia la e under i ai Vailima. A ua i ai lava latou, a ua i ai faalupega na ua i ai o Motuapuaa ea po o ai ea isi mau suafa na ua i ai. O le faalupega o Apia lea e i ai o le afio mai alo o Sina ma Salevalasi. Ia. Ma Matua, susu mai le aiga Sa Malietoa, maliu mai le Faletolu ma le Vainalepa. Ia, faalupega la Faalupega la lena lea e tatau ona lavea ai nai Taufusi ma, aua leaga la e i Apia, Saleufi, o Lalovaea. Ia, aua e lavea uma lava latou i le faalupega lena o le, i le le Sigave ma Ulumokotua. Ha? Sa. Lavea ai la latou i le faalagiga lena. O e uma e afifio i gā Sigave ma Ulumokotua. E no. Ia. Ua maua mai. Lea ua maua atu, faafetai i manuia le po. Ia. A soifua ia. Ia, o loo i ai nisi o tagata valaau luga laina, faamolemole lava Lofipo. Ia. Faatalofa, valaau. Talofa le valaau. Talofa. Maua mai. Ai ua pe ia le tatou telefoni ia, le o loo i ai pea nisi o tagata valaau, talofa. Ia. Talofa i le valaau. Malo. Ia, malo le Pausa. Ia mai lou finagalo. E maku se manatu o le o faalupega na o fasinuu na ina e Apia e le o ni nuu mavae ia pitonuu na o Apia. Na sao ia le tau maiga o fasinuu na e le o ni nuu mavae ia nuu na na tuu o fai i le pei o le saunoa i ai Lufipo. Ia, sa. E, o i ngā foi e iloa ai le matai e magafagafa. Ae le faapea e teuloga e tau atu i le isi matai ia le upu na alu atu ai lea a tatou o e fai tatou ma matai, ia tatou moemoe ala agai i ni mea tatou te feoai ai. Ae sa, sa o. Ioe, ae le o le faamoemoe se i tau atu e le isi faalupega. Ia na alu atu lea ia aa i le mea e alu ai aua o le tauvalea lena o le aiga ma le nuu. Ioe. Alo. Moe lelei lava le Faafetai. Na e manaia le aumaiga e Lofipo ma le tou polokalame ia le faamalamalamaga i le nuu na. Ia ma le isi mea o le mamalu uma na ia Tuisamau na e faalupe ai ia fasinuu na o Apia. Sa o lelei. Aua le fia nofo i Apia ma o e fia kama Apia. Ia ae le malamalama i mea la e nonofo ai. Sa o lelei ia. O le manatu na o Vaitimu, o Faka ia le igoa lea e tautala. Ia, faafetai lau Ia, Susuga Fata. faafetai mo le manaia ia le tou polokalame, e leai se manatu e faatala ese i lau tou polokalame manaia. Faafetai. Kai ua mo. Ia, faafetai mo le avanoa. Kai lava Fata. Ia. Ia manuia malologa o le afiafi. Faapena foi le polokalame, manuia ia toeaiina ma outou. Ia, lea lava e manuia le toeaiina. Ia. Ia, faasoifua ia. Faka. Alu sao le fale pe a uma le polokalame. Ia, o loo i ai nisi o tagata valaau luga le laina, talofa le valaau. Ia. Talofa. Ia, talofa. Talofa Kava, faapea foi le susuga ia Lauli. Soifua manuia. Faafetai lava mo lou avanoa. Leai ou te fia faasoa atu, avatu foi le e sao lelei lava le fetalaiga ia Vaipua. O isi o matou nuu i Lauliiga e i ai le vai le afu lena e tau o le afu Taumotusami. Ia, tatou vai. Ia, o le afu, le afu lena e i ina ia matou. Ua tala faapea o le tama e ana sau e alu e utusami, e utu atu ni vai o le, ae te i ua sau le tama i ina i le afu lena pau ai. Ia, o le pauga la lena a le tama i ina na pau ai ina ma taʻe ai e ana vai na sau mai ia. Ia lena la e i ai le afu lena e tau o le afu sami ina ia matou i Laulii. A o le isi itu e i ai le afu alualu, aua e lua afu na i ai i ina, le afu alualu ma le afu sami. I ina o matou i ina i Laulii. A o afu foi laga e tetele, e maualuluga tele. E oo mai la le aso, ia ma le mea lena e tau o faugia faapea o le mea tau o Vaosa. Ia sao lelei lava le fetalaiga a Vaipua, o ina foi ia matou e i ai le mea lena e tau o le o Vaosa. Ia e na o le avatu foi lava, na o le sauauli lava mo mea o tuugamau e leai ni e foi e felavasai solo ai lava i ina. Le la na e faugia ia. O ina foi le mea e tau o le ofaga ia matou, le mea sa i ai le ofaga sa i ai saualii i aso ia. Ai sa o le tagata la na alu atu e fagafaga avatu foi lava le afiafi ma ai la ua iloa e le toeaina ua toeaina sau i uta, sikai. Ia ai la ua te'i loa le alii le ai ua alu atu le saualii fagatuga e gamu ai itu le oe gamu tagata i uka i le le ofaga. Le tau o le ofaga mo le ofaga tiapula. Ia ai la ua taku loa le tamaloa lea tofu i lalo o le ofaga, le ofaga tiapula lea. Ia faasaga loa le saualii nei faitau. A faitau faitau la o le 100 toe fai atu i tasi, toe amata atu i lalo le. Ae te i ua oo loa i le taimi ua latalata i le lata na ao. Faalogo atu le saualii ua vivigi mai le moa. A o le tagata lea i lalo i le ofaga le ua vivigi faamoa. Fai mai loa le saualii, a ia leai la. Ua lega ua na le maua le tamaloa. Leaga lea ua vivigi moa. Ia pei o le tala lena a si a matou uka i ina ia matou. I ina i Laulii. Ia ma lou faaaloalo lava i lua vaevaega i lua polokalame, faapea foi le susuga ia Laauli, manuia le lua po, faafetai lava mo le avanoa. Faafetai Tuau. Malo. A soifua ia. Mea sili ia nga ke ke faamaonia mea ia o ke avatua mea a le tatou nuu i ina i Laulii. Mea sili ia e maua lau faautaga aua ia le mea o mea o talatuu a le nuu i aso ua mavae. Ia lea e aumai i faamaumauga. Mea sili lena tou te malamalama ai i mea ia ma e ioe la taofi. Faafetai o lea e faamaonia. Ia, malo Tuau. Ia, lelei, malo faafetai. Pisi lava le tatou laina i le taimi nei. Talofa le valaau. O sa aku, whakaraku i lau fetalaiga matua. Oi. E faapea foi, fetalaiga ia Saleaula. Ia, malo, malo. Alo Fauso. Malo lava. Fai mai mo le tatou polokalame. E o pisi o le laina sa ko fiu me via ia. Ia, sao. E se ia vaku sau mangaku i le mea le, a foi le kai le kai ia. Aua le talia le kai. Ia, ma ia. Aua e i ai foi le isi faaupuga faapea ma le isi faitau faapea, e aua le talia le kai se i soli le fali. Ia, mo. Se i soli le fali, lona uiga, o le manatu o aua lava le ufo i kai, aua tatou te o atu tatou malele mua i kai, aua la e omai vaa o ae tatou faataitai pea se i soli le fali, ia aua o le fali o le vaa, o le vaa foi lea e maua ai i uka i le laufuefue. Mo. Ia, tasi lena faauigaga pei o le ua faamalamalama ai e Vaipua. O le fale lea o Ituau ma Alataua pei ona malepe lava foi i le taimi foi lea o taua foi ia i Ao e Fa lea na ala ai ona malepe le fale o Ituau ma Alataua, ia ona toe fai mulimuli ane laia. Po o le aualii na fai toe fau mulimuli na. Ai, mua atu ai loa lea o le avanoa o le aualii o Maelopa ma le Saele o. Ia, o le a foi le isi Upu a Vaipua Mapsua. O le a foi le isi au upu lea, o ia na. O le isi au upu o le ia ifo tonu le fui niu le lapalapa. Oi, ia, o ngā konga pei foi ngā maua i lau kala le ngā mai e kusai ma le male. I ngā ua māwae, i ngā ka makupu e mua kuia e ke ke vai lo sa kua e ia, o ko ua i ngā lofi pungu. Ha? Wa kupe ko ke ke vai ngā lua ngā ua māwae i ngā ia. Leai ua foi ngā o o mākou ngā o mākou ngā koe fia e o mākou ngā koe fia e le e e o mai upo. Mākou ngā valaauina ma sua. Se se koe ka lei e ia. Ia, o ngā maki ngā, ia le ngā rua ngā siko i ngā uku ngā whai, ia. Ia. Ngā usua, i ngā mau ai foi, ia. I o ngā wha, i ngā māngai, ngā ipu ngā whai ngā kusa malanga, ngā rua ngā sa whai. I hui a i sa, sa la whai foi, mōringa o kusami foi, a la inga sa kuara foi, Ia. Whamari inga o le kōwha, ma le whaukanga. Ia, ka uala i ngā i kāra rupe le maoka foi. Ia, wha solo koe le i o i whanga seunga e me ia marua koe o le rara kere ma. Ia, uma la, ia koe whaafoi mai i le maoka o ka, i kāra rupe le o foi. Ia, koe mori mai le i foi me ia, ia rupe si i foi. Ia, ia, a sa ua o karia o la, ia, o fia fia, a sa koe whae hui, ia koe. Era, Ia, te a mea siko inga vuku nga maua inga. Ia, o lau lea fesoasoani atu i tatou mataupu e. Faafetai mai. Faafetai matua. Faafetai mo lou sao i lenei afiafi. Ia, ua lelei manuia lava. Ia, Malo e le uiga ka fafao mai loa. Ia, lelei. Pai ka fao nga uiga nga u mai ai musu ifo. Ia po. Ia, ua lelei, faafetai. Soifua ia. Ia, lelei. Le isi o tatou valaau, talofa le valaau. Faatalofa i le valaau. Malo le onosai. Talofa. Afioga Laauli, Sako. Oh. Soifua manuia. Le ua mai ia, ia Kenya o le Aiga Malosi. Ko se faatalofa atu lau Afioga po lau tofa po ia ma foi si o Malo. ka matua le Afioga Vaipua, malo soifua. Malo. Soifua manuia. Ia, faafetai lava se o faasoa atu foi se tatou vao filifili i lenei po, ia leaga o le vao e mafai e se isi ona filifili gasaiga, o le i'a e viivia. So koe fesili atu lava faamolemole a. Ia. E lelei pea le aumai o lou suafa mo'i a lea ou te faalogologo i lou siufofoga. Ia aumai pea lou suafa ia. O au lenei o Tumafono Fugalevao. Tunumafono Tumanuvao. O Tunumafono Fugalevao. O Pugalevao, ia, malo. Ia. Ua igoa atu ia Fuga Jesus. Oh, ia. Ia, ou te sau mai Safata, ia ou te alu atu foi i le Alataua, ia ou te faatalofa atu foi i le Au ma Alataua. Ia, Ia, malo, o avatu malo. sina manatu puupuu i lenei po, faafetai lava ua maua foi sa avanoa. Ia. E auala mai foi le le fesili a le mataupu a Alofipo ua tuu mai o le o le o le mataupu le o foi e tolu ona uiga na na ou faalogologo ai si ou tama e faamatalatala ai si ou tama nei mea ka kai ua ka faamatala atu ae fasietaika i se tagata. Manaia. Fai mai o fai mai o le o le o le o le o le upuga lea na kai fai mai o le o le o le o le e pau tonu lava le fui niu i le lapalapa e sao le e sao lelei lava lau la e sao foi lau fa le folasaga maiga sao foi le aumaiga e tama matua ia Vaipua leaga e e foi ma e taga lou granddad e ke e luga o fua o niu pe a pe a palalasi sole falala sole wai e o ia ai ia fua o niu afa i mo umi ma ko niu ia so mo mo niu kuma mo e fai ai ana afa e e le manaʻomia ka pipiʻi o niu a e manaʻomia le keʻe i luga aua e pipiʻi loa ia le ana afa ia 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 paʻu o niu ia e e e e fai mai e e ma e mamokumoku e le afa pe a fili. Ia, o ke alu atu la le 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 fai mai loa lou tama mai mai ia o aso la fai mai o o le alataua na fea fea feasiaʻi solo le alataua ae maua atu loa la ua toe mai mai na tau ma siamani ia. Gagae lai e lua e sualua le upu gana aumai atu e tusa e sualua e sualua faatonu atu ai fai mai ia fai mai ia suʻi ia suʻi tonu lava le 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 maka o le niu ua na maua atu e le au e tagata na toe mai le alataua o o o o asa mai i i Vaovai ma i Tafitoala. E o mai alaga i le atu le atu fale alili fai mai a o mai le kasu fai mai e le kasu ia e lau vali ia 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 niu ngal ka e wo o ka e ia ia lalo i fo niu. Le la i le faasalaga na le faasala e le e le respect tatou i le mafuaaga na avatu ai le niu le fai mai ia suʻi tonu le maka o le niu ae aua le kipia ae aua le le taga lalo o le o le o le o le muli o le niu. A lea la fai mai ia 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 pau sao a le savala i luga o le o le fao ia pei la ona ui au fasi upuga le nga ma mo ma lou tama fai mai e Malo fai mai e faafetai. sualua koe ai i tua le le faiga o le o le o le vavau o Samoa. A fai mai ia nga la e maua ai loa ai ituga lea e nofo i luga o mauga. Ia o le mauga ia i foi le matou mauga ia leaga o le tatou mauga e fai le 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 mauga o le Atua i Safata. Ia ou te musa e tau pe igoa matou matou mauga leaga e tau e tau mai e le tama ia Vaipua ke u faasala o le tatou pokalame. Ke u tau sao atu se mea ae sala i se Ia e manuia tele le fa le faasausaga ia te outou nai ou tama matua ma le tatou pokalame. Feiloai pea ma manuia le pokalame. Faafetai Faafetai lava mo le Tumafono, avanoa. faafetai mo lou sao. Oi. Malo. Faafetai lava ia Ia, te oe le tina faafetai e lava. faasoa mai lava i nai aso uma. A soifua Ia, ia. ia soifua ma ia manuia le po. Ia, manuia le po. Lelei Lofopo lea ua toe tasi le tatou valaau aua foi le tatou taimi lea ua toe ia ua le toe foi le tatou taimi maea foi le tatou polokalame. Talofa le valaau. Pule mai lava oe. Talofa le valaau, taualuga e oe le tatou po. Ia, malo le soifua. Soifua manuia. Ia, soifua manuia. Tama matua ia Vaipua. Talofa. Faapea foi lau fetalaiga Saleaula. Ia, malo. Ia. Soifua manuia, malo le tauatai, malo foi le onosai. Faatalitali mai mo le valaau. Malo le onosai foi i tiute ma feau o lenei po. Faafetai. A ia matagofie le polokalame. O le agaga ua kopekope atu ai i si mea leaga e upu uma ia na ou fia faasoa ai leaga ua vave le tatou taimi. Pau lava le isi upu o le fetalaiga ia Salepo ma lana upu foi lele o le mea o ia Lofipo, lana upu foi lele o le ifo tonu lava le Fui niu le lapalapa. Lapalapa. A. Ia, ia. E ave tonu lava le mea na i le mea la a outou lea na fai i luga i ina, tulou. Ia tou iugi lakapi foi lele, a. Ave tonu lava i le tamaitiiti na na malo vale, tulou. A. Ae ua le afaina fua le afioaga ma le au lakapi leaga o au, ou te tau i le nuu, o au o le laulii maoioi. Ia agaga faapea lea, e leai se mea la, ia o pei o le uiga lena o le upu, ave tonu lava le faasalaga, ou te le iloa pe na tui pe na tu i le isi lafali, talofa e isi lafali. Ioe, talofa e tauvalea atu ai ma le. A o le isi au faasoa, ou te fia fesoasoani atu i le tele o tootoo i le mea lea na talanoa ai i le mea o, i le mea lea o Moamoa, o ai ma ai ma ai. O le mea muamua, o le mea muamua mo lo outou silafia, tama matua, lau fetalaiga, Saleaula. O leva ona ou fuafanua i Samoa. Ioe. Ou te malamalama la le sau mai iina i Vaimoso, tua mai Vaimoso. Tua atu o Vaimoso a le Magoto, e lavea i Apia. Sau ai iina i luma i i, sao atu ai i i, tau i le falefainifo o le toeaina foi lea na Fofoga Fetalai a Au Peniamina Leavai. Toe sao agai o i Malifa, totonu i Vaimea na i ai Togafuafua, a, Kaufusi. Ia alu atu i o tau le Niue, alu atu a tau i Malifa, mea uma lava na, alu tau i o i ae ki koe i le mea o lo o i ai te maoka o Somotafa mo Pogai. Taamilo mai i gata i Sogi i le mea na i le maketi ai, o Apia lena, o Alo o Siga, Tuifako o Salevalasi, mamalu ia Tuisamau, a, o alo o Malietoa. Ia tainane le vaega Lepa. Tusa i ngā tonu a tonu uma i ngā, o i ngā uma o tua atu, Moamoa, e le taulia i i. Tulou le afioaga. E le lavea i totonu o le mea lea. O lea ou te nofo i i ma le faafanua. Ua leva ona ou fuafanua. A o ua, ua toeaiina, ua toeaiina le toeaina. Ia ae le mafai lava ona, ona o le mea lena e faamalamalama atu, malie mai, faafogafoga le atunuu. O lea ou te nofo ma le mea atoa. Ia pei o se faamalamalamaga lenei i te i toe o lea vaiaso. Toe sau foi le fesili, o fea e sau ai Tuifaopa, fea e sau ai le ai Niue? Afai e sau ai ma le ai o se isi aai mai isi nuu, a. Ia, o i ina afai o Apia, e lavea tonu e alo Siga. A o tua atu la, manaia le faamalamalamaga lea na aumai e le tama matua ia Vaipoa. I le mea lea na pei ia Faleata, sao lelei lava, e oo foi i lau fetalaiga Saleaula, o tua atu i ina i Vaimoso, latou uma i ina, 1, 2, 3, 4, Faleata. Latou uma lava na, pei o le faamalamalamaga lena i le apa ma le faaaloalo. Ia, o Sa Afelika lea e talanoa. Ioe, o lona ae faapalagi, ia o Taveuveu. Ia, manuia lo outou afiafi. Tatou toe feiloai, ua ou faalogo atu ua le o i ina lau tama o. A, malo ma le vaivai. A. Ia, ia alofa tele atu ai i si ou tama ia Vaipu'a, ia Ulualu Faiga, ia manuia lenei po. Ia lanu ma aiga, faigamalologa o le po, Saleaula. Ia maua se malologa. Tatou toe feiloai foi lea vaiaso pe a avatu ai so lua soifua. A se ola faafetai Samoa mo le avanoa, faafogafoga. Manuia le tou polokalame. Ia, faafetai, ia, alofa atu ia Laauli. Laauli, a fai sau faaipoipoga, o au lava le tagata e muamua molimau ia oe. Manuia lenei afiafi, soifua ia ma ia manuia. Ia, manuia lenei afiafi, faasoifua ia. Malo. Tai lava mo le ua manino Faafetai foi ma Katoa Kaveuveu. Mea tonu lava lea malamalama. na ou fai atu ai Lofipo. Ia ua manino lava malamalama vaega Ioe, ia o le ua. tagata e nofo i Apia e malamalama i ogaeleele o Apia. O ia tonu lava lea e tatau ona tali mai i mea ia. Faapena foi i Faleata. Maioio lelei lava le vaeluaga o Apia ma Faleata. Ia ona iloa foi lea o nuu na e aafia ai i faalupega ia. A ia, malo Kaveuveu, faafetai fesoasoani mai. Kai. Ia, masalo e manatu foi e faauma atua le ta polokalame Ia, mai po vagau e se mea te finagalo ai ma fia faasoa ai pe leai, a o le a faauma le ta polokalame. O le E i ai le mataupu lea e fia fai i le vaiaso lea. O le na avatu pea foi le o e fia aiga sa o Samoa. I tatou o foi i le vaega tasi lea vaega taua o le atunuu, o le aganuu. Loka malamalama, e fia aiga sa o Samoa. Ia, a o fea foi afioaga e fitoitonu i ai ia aiga sa. Aua e i ai aiga e le o ni aiga sa. E i ai lava aiga e ma latou faalupega. Ae i ai aiga, lea la ou tau atua faapea, e 12 aiga o Samoa e tau o aiga sa. 12. Ia ma isi aiga e ono aiga o Samoa e le o ni aiga sa. Ia, ona tuufaatasi lea, ia ona maua ai lea o le aofaiga o aiga o Samoa. Ia, pe maia foi la, pe pei a... O le Taipoa, o le lea ua e fetalai i le vaega lea. O le a tonu le uiga o lou finagalo, o le e tau maua atu, o le o aiga foi e amata i le sa a. Leai. O aiga me tau e sa. O aiga o ia tau o aiga sa Kuala. Aiga sa Moeleoi. Aiga sa Fenunuivao. Aiga sa Lilomaiava. A. Ia, leai pei o le uiga lena o lau fesili. O le a le uiga o lau fesili? O le fesili e sau mai le upu o le sa. Sa. O le, ia lena, le uiga tonu lena o lau fesili. Ia. Ia, po e sao ai e manaia foi faamalamalama o le vaega lea, leaga le uiga lea o lau fesili faapea ai pe ese sau fesili. Leai. O le la pei o mea na. O aiga foi e foi e amata le sa. A. Ngā la, ngā la mangi. Ia, aua e i ai aiga e le sa, pei o le aiga Taulagi. A. Ia. Aiga o Mavaega. Ngā. Ngā. Ia. Ma ai foi ko o i le vaiaso pe a. Ia. Ia. Faafetai Samoa i lau faasoa mai. O e foi tulatoa ma le aufaiuta o le atunuu sa faasoa mai le tatou polokalame. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi. Faamalulu atu foi ona ua tau tuaopega lou taunuu mai le tatou polokalame ua tamua le tatou tama matua. Ia, ua le paau mai foi le fetalaiga ia Seao o le Malo. Ia faapea foi le tofa le matua ia Tuipea o lo o masalo o lo o Samoa pea ia le toeaina. Ae momoli atu le agaga faafetai ia i latou o e sa faasoa mai i le tatou polokalame lenei afiafi. Lea lava ua manino auofala, ia aemaise lava le faamalamalama mai e taveuveu o le vaega lea i nuu foi o lo o talafatai o Apia, ia ina ia manino ma malamalama. Ui o lea, ia leai o le tatou galuega e fai faatasi, o le tatou vaa e fautele. O sou finagalo e aumai, o se finagalo o le tama matua ia Vaipuā ma sou manatu, ia o tatou lena. Upu masani a foi a nai tuaa ua tofa mai tiasa. Afai e aoga ma taua, faafetai i le Alii. Afai foi e le aoga ia te oe, ia faatafea i le auau. Ia o le tatou polokalame lena mo lenei vaiaso. Ia manuia tele malologa i le afiafi. Ia i latou foi o faafofoga mamao mai, e le gata foi i lenei atunuu a Ausetalia, Niu Sila ma atunuu i fafo. Ia aemaise foi o le tatou atunuu pele i Samoa, pele le agaga ma le faamoemoe. Ia manuia malologa i le afiafi, tatou feiloai i le vaiaso fou e a tusa ai ma le finagalo o le tatou Tapaau i le lagi. Faasoifua ia, Samoa, o le tatou polokalame lena.